Иаков Гәымба диит Гәдоуҭа араион Гәрыԥшь ақыҭан. Иқәра шмаҷӡаз Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду ашҟа дцеит. Афронтқәа рҟны иааирԥшыз агәымшәаразы Иаков Гәымба ианашьан амедалқәеи аҳамҭақәеи. У каждого призывника имелась соответствующая бумага, через сколько часов он должен явиться в военкомат. В это время у меня уже служили два брата в Красной армии. Один из них в финскую войну воевал, находился на Украине в это время. И второй тоже находился на Украине. И в этот же день ещё ушли два брата. Нас было семеро. Вот четыре брата ушли на фронт. Асовет ар афицар Иаков Гәымба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыгәҭа дгылан. Аибашьраҿы аԥышәа змаз аӡәы иаҳасабала илшамҭақәа рацәан ахырӷәӷәарҭақәеи ажәыларақәеи реиҿкаара аус аҟны. Аамҭак азы иара дыҟан Гәымсҭатәи афронт аштаб аиҳабыс. Иаков Гәымба ҩыџьа арԥарцәеи аԥҳаи драбын. Иҷкәын, афицар Сергеи Гәымба иԥсҭазаара далҵит 28 шықәса анихыҵуаз. Аҩбатәи иԥа Иури Гәымба Ленинградтәи абалет атеатр аҟны дкәашаҩын. Иаков Гәымба иқәра акыр ишнеихьазгьы, ауаажәларратә усқәа дрылахәын. Иара дыҟан Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи аџьеи рветеранцәа Аԥснытәи рхеилак аиҳабыс.